déodorant antitranspirant Nivea Men Deep avec une formule enrichie au charbon noir. 48 heures de protection contre la transpiration et les bactéries. Pour une profonde sensation de propreté qui dure. Nouveau déodorant antitranspirant Nivea Men Deep. Nivea Men, ça commence avec vous. Bonsoir à tous et bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. Voici le sommaire. Camping, barbecue, baignade et des activités nautiques, forte affluence sur les plages ce dimanche. Trois jours fériés en une semaine, un privilège pour beaucoup qui se la coulent douce en ce début d'été. Certains en profiteront pour faire le pont, reportage dès le début de ce journal. Et la police qui veille au grain, 27 automobilistes épinglés pour excès de vitesse et quatre verbalisés pour conduite en état d'ivresse ces dernières 24 heures. Tolérance zéro également pour le non-port du masque. Pourchassé par trois hommes, un constable agressé à coups de chaise au poste de police de Curepipe ce matin. Ces trois agresseurs ont été maîtrisés par les agents, parmi les suspects, un élément de la SSU. Coup d'envoi cet après-midi de la COP26 à Glasgow, conférence à laquelle participe le Premier ministre Pravind Jugnauth. En son absence, c'est Steven Obeegadoo qui assure le poste de Premier ministre par intérim, soit pour la première fois de sa carrière. Et à la fin de cette édition, on vous emmène dans le bus de l'horreur en cette soirée d'Halloween. Âmes sensibles, s'abstenir. Fait assez rare, trois jours fériés cette semaine. La fête de la Toussaint est célébrée demain, 1er novembre. Le 2 novembre marquera le 187e anniversaire de l'arrivée des travailleurs engagés et Divali, la fête de la lumière, sera célébrée le jeudi 4 novembre. Beaucoup en profitent pour faire le pont et savourer comme il se doit ce week-end prolongé en famille ou entre amis. Mélanie Clémentine Juliette était sur la plage de Flic-en-Flac cet après-midi à la rencontre de ceux qui ont décidé de profiter du soleil et des douces températures de ce début d'été. Kan mo savon finn fini, mo mari trap mwa, li bate. Ambiance typiquement mauricienne sur la plage de Flic-en-Flac ce dimanche, un week-end prolongé qui permet à de nombreuses familles de camper sous les filaos. Moment de détente pour beaucoup, certains en profiteront pour faire le pont ce mercredi. Nou vini depi yer swar e nou dekanpe demin, probableman. Oubien, pa kone si kitfwa nou prolonze parski ena enn long konze. E depi yer nou la, sa nou reste ziska demin matin apepre. Wi. Kifer zot desid pou vinn kanpe, zisteman? Me normal, akoz nou gagn zoli konze. E apre nou profit inpe, 2 an nou gagn Covid, nou gagn Covid. Oh. E pou zwenn ar fami, vwala. Mais on est content, ça change un petit peu. On est venu là, on va faire une petite grillade ce soir. Tranquille, relax, en mode mollo mollo. La Covid-19 a impacté les liens d'amitié, grand moment de retrouvailles pour des amis ou encore des collègues. Bann konfinnman pase, nou pa'nn fer sa, nou pa'nn gagn lokazion la, me zordi nou vini pou fer sa enn kou. Pa kone ki kapav arive avan, apre, kouma dir, apre, nou profite, kouma dir ankor, kouma dir, kouma tou ouver. Nou profite de vini isi pou enn moman detant. E kom konze demin, donk nou profite pou sa, pou vinn enn tipe laplaz, e sirtou parski tro lontan nou inpe, kouma dir, inpe per pou sorti, et cetera. Me nou isi pou sinpleman solider avek tou lemonn, de partisipe, de profite inpe se bo moman. Enn zourne ant koleg. E apre konbien letan ki zot pe gagn lokazion? Oh, enn bon bout tan, hein. Ah, apre enn bon bout tan, nou pas enn ti moman ansam. Vwala. Alor, nou bien antoure, nou gagn bon manze, nou ena bon latmosfer, e nou zwenn boukou kamarad. E kwaki nou pe gard nou bann distans kouma bizin. Konbien koleg zot inn vini? Selman 15, selman enn kinzenn. Kouma dir, apre konbien tan nou sorti, tousala, nou bien pas enn bon zourne. Akoz konfinnman, tousala, nou pa gagn letan sorti, mem akoz bann zanfan, tousala, zot pas enn bon moman. Zot dimoun, zot inn vini? Anfet, nou ena 31 personn, nou sorti a Rivière du Rempart, Hermitage, ena kat ser. Nou vinn ar lafami zordi, nou vinn amiz enn tigit bor lamer, parski nou ena enn long wikenn devan nou, be, nou amiz inpe ziska demin, apre nou gete ki nou bizin fer ankor, merkredi touzour dan travay, trankil net. E zis sinpleman nou pa per korona, nou pa nanye, be, nou vinn amize. Pou ale travay merkredi ouswa pou zete? Non, non, oblize, oblize ale, parski nou gagn tro long konze. Wi, apre kan ariv samdi, nou plore, mem si nou pa travay. Le menu préféré des campeurs, le poulet grillé. Ki ou pe griye koumsa se swar? Comme d'habitude, poulet. Pou konbien de personn? Pou 10 personn. Dakor, zot pe kanpe? Non, nou pa pe kanpe, me to ou tar, nou pou ale. La, meni depi yer, nou koumans fer enn griyad, zordi nou fer enn salmi poul, ena ankor bann meni inpe rar, inpe rar. E la, nou gagn lokazion, nou gagn partaz sa manze la ansam, koumadir, bann ti sarkitri, lot, lot, ansam, koumadir. Apre apepre 2 an nou pa'nn al kanpe ansam an fami, la, zordi nou ansam e nou enjoy. Trois jours fériés en une semaine, une aubaine pour les commerçants. Wi, zordi, sa pe tre bien pase zordi, ena boukou personn. Me la, nou pe expekte pou demin osi li pase e mardi osi li pase. Koumsa mem parey. Wi. Donk, apre konbien tan ki ou trouv ou biznes pe reviv, nou kapav dir? Li kapav anviron, kapav enn mwa depi le premie soz la, depi le 1 septam, ouvertir, oktob. Me depi sa lepok la, li repran, me selman, li pa ti ankor, koumadir, bien soz. Me la, apartir semenn la, ki li repran enn tipe. Si les Mauriciens sont conscients que les contaminations à la Covid-19 ne faiblissent pas, ils veulent profiter à fond de ces trois jours fériés après plusieurs mois de restrictions. Tolérance zéro en ce week-end prolongé, 31 contraventions dressées pour diverses infractions au code de la route, quatre automobilistes verbalisés pour conduite en état d'ivresse alors que 27 autres ont été épinglés pour excès de vitesse. Les forces de l'ordre mobilisées également pour contrôler le respect du protocole sanitaire. 34 contraventions ont été dressées pour non-port du masque. La police veille au grain. Scène inhabituelle au poste de police de Curepipe ce matin. Des policiers ont porté secours à un homme qui s'est présenté sur place alors qu'il était pourchassé par trois individus. Il s'agit d'un constable habitant Lallmatie. Les trois hommes l'ont agressé à coups de chaise en présence des forces de l'ordre. Les policiers ont finalement pu maîtriser les suspects. Parmi un élément de la Special Supporting Unit, ils ont été arrêtés. Le motif de cette agression n'est pas connu pour l'heure. Une habitante de Centre de Flacq accuse son mari, un élément de la SMF, de violence conjugale. Dans une plainte déposée contre lui, son épouse, âgée de 30 ans, relate que les faits se seraient produits aux petites heures du matin jeudi dernier. Le policier l'aurait, dans un premier temps, menacée de mort. Elle aurait par la suite reçu une tasse à la tête. Sa mère, qui est intervenue, n'a pas été épargnée. L'épouse s'est confiée à Mima Omir. Normalman, de tout fason, li ti pe lev, lev lame lor mwa, ki nou pans pou separe. E o koumansman, li ti dakor tou, apre ki li koumans fer difisil. E zedi swar, li vinn, savedir zedi matin, li vinn kot mwa, minwi 30. Li vinn kot mwa, mo ti pe dormi. Ki li, normalman, pena, dan mo lafenet, pena antivol. Li vans rido, li ti pe get mwa. Mo'nn per, mo pa'nn kone li, mo'nn kriye mo mama, parski vi ki ena zis mwa ek mo mama ki reste dan lakaz la, pena personn ankor. Mo mama inn vini, inn alime, inn trouve li sa. Lerla, li'nn vini, li dir mwa, be, mo'nn demann li, be, ki li pe fer lerla isi, li dir li vinn get mwa. Li'nn demann mwa kifer mo'nn blok li partou. Parski normalman, mo pa ti anvi gagn okenn kontak ar li, parski mo ti anvi prosed mo divors vit ke posib. Be, ler li dir mwa kifer mo'nn blok li partou, e li ti pe rod mo telefonn. Apre li'nn menas mwa tousala. Lerla mo'nn bizin al kasiet dan twalet. Mo'nn pran mo mama so telefonn, mo'nn al telefone pou telefonn lapolis. Li'nn vinn kot twalet, li'nn res laport twalet, kraz partou, li'nn pran tas, li'nn kraz dan mo latet. Mo mama inn koumans met defann, tan mo mama inn met defann, mo mama osi inn gagn dimal, mo mama inn gagn fraktir so lame gos e dan so figir, li ti gagn dimal. E pou mwa, mo'nn resi sove al dan salon, li'nn vinn deryer mwa, li'nn trangle mo likou. Li'nn trangle mo likou, li'nn dir mwa koumsa ki to pou mor zordi, mo pou touy twa. Ce Ce vol audacieux dans un conteneur à Curepipe vendredi, où les voleurs ont emporté 80 pneus et 200 ceintures de sécurité. Le butin s'élève à plus de 200 000 roupies. Le propriétaire d'un magasin de pièces de rechange a alerté la police. Dans sa déposition, il a balancé les noms de plusieurs suspects à la police. L'affaire a été référée à la brigade criminelle de Curepipe. La Covid-19 ne faiblit pas. 112 nouveaux cas détectés ces dernières 24 heures, parmi huit patients qui ont été admis à l'hôpital ENT, chiffre communiqué par la santé ce dimanche. À ce jour, 855 027 personnes ont reçu une deuxième dose de vaccin contre le coronavirus. Tout à fait autre chose à présent, la Chilienne Carolina Schmidt, la présidente de la COP25, a donné le coup d'envoi de la COP26 ce dimanche à Glasgow, conférence à laquelle participe le Premier ministre Pravind Jugnauth. Ce sommet annuel qui réunit 197 nations pour discuter du changement climatique est le dernier et meilleur espoir de parvenir à limiter le réchauffement de la planète à plus 1,5 degré, objectif le plus ambitieux de l'accord de Paris, a déclaré son président Alok Sharma à son ouverture ce dimanche dans la plus grande ville d'Écosse. La COP26 se tiendra jusqu'au 12 novembre prochain à Glasgow. Steven Obeegadoo assume le poste de Premier ministre par intérim depuis ce matin. Le chef du gouvernement, Pravind Jugnauth, je vous le disais, se trouve depuis hier à Glasgow, en Écosse, à la tête d'une délégation dans le cadre de la COP26. Le numéro 2 du gouvernement occupera donc ce poste jusqu'au vendredi 12 novembre prochain. Steven Obeegadoo sera présent ce mardi en tant que Premier ministre par intérim aux commémorations de l'arrivée des travailleurs engagés à Maurice. Steven Obeegadoo est aux commandes du pays pour la première fois de sa carrière. Je vous retrouve après la pause. Nous avons des hauts et des bas. Nous transpirons et frissonnons. Nous changeons. Nous vieillissons. Nous courons. Nous touchons. Nous guérissons. Nous respirons. Lait corps Nivea Rich Nourishing. Récompensez votre peau. Mars wishes you a happy Diwali. Letan soley la pe tape, saler pe fer nou transpire. Dan travay, dan bazar pe tiake, nou swazir nou eski glase. Wi, eski dan Sopi Natir la, mo dir ou li mari serye. Samem ki nou labwason nasional, li lokal e mari serye. Eski, eski, kouler nou zil. To ena enn ta salte ki to anvi destroy. Poubel la li la pou twa. Poubel la tro ranpli, pena plas pou zet li. Ramas li, amenn li kot twa. Reitiliz bann prodwi, ou gagn enn deziem lavi. Resiklaz la li dan twa. E si to pa konpri, to fer zes teti. Lamann sink badinn pe atann twa. Si to kontan Moris, Moris, respekte li. Respe. Respekte li. Respe. Si to kontan Moris, Moris, respekte li. Respe. Respekte li. Respe. Si to kontan Moris, Moris, respekte li. Respe. Respekte li. Respe. Si to kontan Moris, Moris, respekte li. Respe. Respekte li. Respe. Ramase, pa zete, ramase, pa zete, ramase, pa zete, ramase. Et les cimetières étaient bondés ce dimanche. De nombreuses familles s'activaient à nettoyer les tombes des défunts avant la fête des morts qui sera célébrée ce mardi 2 novembre. Beaucoup ont profité de cette journée dominicale pour fleurir les tombes de leurs proches disparus. Depi lanfans, mo travay dan simitier Bois Marchand. La, pou linstan, bann dimoun travay nepli kouma avan, depi ena konfinnman. Bann dimoun la amenn zot klos, amenn zot delo zot mem. Avan, nou ti pe travay par 2000, 3000 roupi. Aster pa travay, aster nou travay, dizon, 700, 800 roupi, se tou. La, demin, pa kone ki pou arive, sipa nou kapav gagn ti lavi serye demin. Ant le premie, le 2. Travay la, li vinn, on va dir, nou netway enn tom, sipa nou pran 200 roupi, 150 roupi pou lave, brose. Aster, si dimoun la dir nou pintire, pintire, enn lot pri, pintire, li kapav kout ou, dizon, 500 roupi. Depi mo travay tonb alis isi, la mo gagn de trwa tonb osi pou pintire, tousala, pou netwaye. La, bann la vini, zot tou satisfe. Lerla bann la dir mwa okip tonb la. Alor, bann fami pa vini, lerla mo dir zot, sel zafer zot mazine ki dat li finn desede. Mwa, mo fer sa toulezour. Eski ou pe prepare pou demin, se... Wi, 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 wi. Sa vedir mo fini prepar bann tonb ki ena, mo fini aroze, fini plante tou korek. Alor, kan bann la pou vini, zot pou satisfe. Mo vann fler pou touletan, toule lane, servis de mor. Mo gagn ti profi. Dimoun, boukou dimoun pou vini. Sak dimans mo vini. Apre servis de mor osi mo vini. Comme chaque année, les Mauriciens sont nombreux à fêter Halloween. Entre les déguisements effrayants et la fameuse collecte de bonbons, les petits comme les grands se prêtent au jeu et y prennent du plaisir. Cette année, à l'occasion de ses 9 ans d'existence, Grand Baie La Croisette vous propose de visiter un bus de l'horreur pour un moment aussi flippant qu'insolite. Voyez plutôt. Avant, pour rentrer à l'intérieur, vous êtes obligé d'être accompagné si vous êtes mineur. Dès que vous rentrez, il y a une personne qui crie, qui vous attrape, qui vous touche. Et si vous tirez les rideaux, il y a des fantômes, il y a des zombies, il y a des vampires qui vous regardent. Et à la fin, il y a une dame qui chante des berceuses. Et après, elle vous regarde comme si elle était un fantôme. Et quand vous sortez, il y a une dame qui ouvre la porte, vous voyez une main rouge qui ouvre la porte. Et puis, quand vous sortez, vous allez carrément sauter et puis sortir très peur. Alor, o koumansman, ti inpe efreyan, me ofin, kan mo ariv dan milie, li inpe pasab la. Pa gagn per. Ena enn kloun ladan, dan milie, li zis dir ou divote, tap tape, tap tape. Li fer per, apre li al kasiet, mo dir letan pase, li al trap ou la. Gagn per, ti kapav plore tou. Voilà, c'est la fin de cette édition d'Info Soirée. Merci à tous de l'avoir suivi. Bonne soirée et bonne semaine à tous. Effet Plus, ou nouvo brosir dizital. Top top promo, bel bel sol ek zoli zoli kado zis pou ou. Depi ou portab, ou tablet, ouswa ou ordinater, nek tap www.iflip.mu. Enn sel ladres, www.iflip.mu. Ifi Plus, li enn servis Le Défi Media Group. Ifi Plus, where tradition meets technology. Where tradition meets technology.